onye kubwatari iborio obosemia gusekero kendi gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose turikiriri ukurya email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'umuguse. Ege n'Ensoko TV uburuso Mwanchuo mulgirelia chapto chide kaibere igoro yechinsenye chiabono mambike menyero kyabenenga aiga Ensoko TV nigotogoso asumurubiri egwetorobini asitoku murekera aliagenete kokorekana na yakorekanire inaisiko yense ya Kenya aiga notogwaka maiso na kokoretera asenchera ere yabene ne elitko orechuma chitariki sano mutinye 12 omwaka 2025 eketoje kobutara eikintangani yeikintangani mutinye 12 omwanchumo yoria na igori gotogenete so akabisa gochie esenga kieria aye Christmas ingayombwa terete kurwa emambia yabonega emyomero betrobeni ndikereri uko na wantemki gendera tokurwa senseme yure na inchira bakwa kingo soma yemo aseye mukuru kwa Daniel Omwaga okwadiganya esenchira yabene metrobeni gochakira bonega goikachinsa isano nemo ochia magaso esunyo gukwana amange nyoranga emogenione ngo chari dasini chinse kurbono na niyo tawuchiko kwanditkerere igoro yobwene wo mwana omunyaruka ime yestuditkerere ngwe kanyare nende bwe manya mange kero omogeniona ochi Megaiga omumanyeningo nabego esenchera ere yabene omwanchu muri tubatoko kwanda amange igoro mwana omunyaruka anene ekatogendreta amatuko 15 omo yokuranera obwene bwo mwana omunyaruka gose kurwanya esegire ya GBV gender based violence imeyense ya Kenya omwanchu muri na igabo niko toshikari bwali yabene ego kwandra amakongu ali mwana omunyaruka agwetera gitkorero amana omuganyone ime studio kera arachiko bakawe kwende sebonega na amange nkwariganete kurwa ime enaisko yense ya Kenya kurorgongo rwabusi na ende kuro isko yechinse chesko ekero muraibwense William Samoei Ruto ale agendrete tariaye imeyense ya USS ensemere ya Washington DC Kenya nkomanya ya agendrete kurwa chinsemo ao Mwanchu mugirelia biyamano nende sentuna nende togochi guchaka kigima na mange sana kwariga netrit koria lero imeyo murubiri obwetrobini togochi kunyamuneka na abatebe ko nete tencha kekigima kurose byombe biri bya Kenya Human Rights Commission amaneke mbekeria akyabarandi kya NCCK mense ya Kenya bono obesokiri asenchera ere yabene na kugikeriane na bochori buri obokebwa korekana kitarike 22 cyumutinyi eta sabateberenga obwibyo bonge osobokurumyo bonge nigo obwe negative chinsemecho kisegi kikabache kwene kibona yentu akiro cyo mwanchu mwereria abantu akaba gotikero chingo machintini nabandi gosiria magimabo bonega nigeke obekeriye ko nabone w'abanyabantu ke nabo igo ekyombekeriye chikanise mense ya Kenya NCCK ebeso kine kuikera ebikorwa ebyo nanyanigo abarure o enchinkwana chiabo igo nikibonete gokorwa nabo igo baba bakwana chinsemo chide chiricyabete chigo tumeka bobe chinguru bose asi chinguru cyatumgete bobe ebyo koira bachwari nawo chiga bagokwana anense media ya Malava bakwana ense media ya Mbernot na ensemo ya Kaspul asebate banga ensinseme cyo nigo obochoro batakorekanite esenchera ero yobwasi yoku tikatoragireria ingana ya ekembekere kya Human Rights Commission nekembekere ke NCCK imeyense ya Kenya buna baruete chinkwana chiabo no kurengera kwabo igore bochoro boke ubo bakorekana imeyense ya Kenya eikiga ya moyaita. What we saw last week, then the level of preparedness towards the next election is not adequate enough, looking at what happened in the by-elections and all the cases of violations and infractions of IEBC. So when any other player has got an error or is involved in a malfeasance in the elections, IEBC has got the power to stop those elections. We didn't see that happen, and we see that's a great weakness on the part of IEBC. What hope do Kenyans have that 2023
27 general elections will be any different. We don't have any hope. A candidate is doing violence. Let them not be fined. Let them be deregistered. Let them not continue to be candidates, because that is the power that the people of Kenya gave on IEBC. Mwanjwa ibine chinkwana achabarandi amana bali bakurende bwane banyabantu mense ya Kenya ese roche bagikere mono higatinde babatebanga primary nabo obatebirenga violence nabo bwe chikura bwa konekibwa anakiyente kaneke chibura konekibwa eskoreke mbekerikia barandi abakora tagoseba bakora kyo gutegena kwabo bosibo chole bonebo mwakichi 25 nebere sabatebanga mbabu ati kwegena nekemekeriye ABC igobo chole bonebo rochi inse yemyaka ange oyo megane nusu eremotukara bachokarekana umwaka uri bwe 2025 nebere tokarenga ngabo choli wachikabo senchira yo bwene nabayigo ase obotu osasa botutukanu babo konekibwa tometenge kemekeriye ABC amono botuke kemekebwa sigari kya NPS kebo tukimense ya Kenya bwechibara gukora oburingori bwabo na kwenekia inga obwene kwenekia bode sekirensemo anesense mwechibura buru cyabachikwenekibwa yakero okyobo chori bakewa bagokorekana mwachi muri gotoboska mutubo ntotambuke goikense ya USA ase omurai ibwense ya Kenya ekanete ase umusangerekano yomo obwoko bekese yo marembe yemyaka 30 yekisege gatiense ya DRC Congo amanense ya Rwanda omoyega oikanetiwe no muno murai ibwense ya USA Donald Trump nonyenigo Trump nabateka okwana umurai ibwense ya DRC Congo Felix Tshisekedi yakabaka okwana umurai ibwense ya Rwanda Paul Kagame agakwana nabayigo umurai ibwense ya Kenya William Samoei Ruto garwe kwana yaye nabatebanga tambokero kyumurai ibwense ya Rwanda Paul Kagame amono umurai ibwense ya DRC Felix Tshisekedi egetambokero yo kubeko murembe mayaga yo gutwara kibura buru mayaga yo gutwara kisegi abantu miliyoni kinyinga bari bagusira magima abo inse myaka 30 ningo bana teringe getambokero kiya negetambokero kikoto munyamachi gatiye kinse cyo neskwaro cyumurai ibwense ya USA Donald Trump nabatebanga bana kinse cyabekeresei yo twanga gukora bonchiro lya anakoreta omurembe na wikirania obunyamasi ibwa economy essence yo ya DRC amonense ya Rwanda yo kora unere Paul Kagame tamutaragira inkwana ayo murai ibwense William Ruto nabage inkwana ayo murai ibwense ya DRC Congo Felix Tshisekedi. Today's signing of the Washington Peace Accord for Eastern DRC is not merely a monumental diplomatic milestone. It is a decisive act to end a devastating conflict that has scarred the region for decades. Mr. President, what you have achieved is not only transformative, it is consequential and historic. This conflict has destroyed livelihoods, destabilized our region, and threatened the future of the entire Great Lakes African continent. Today's achievement culminates a relentless regional effort anchored by the foundational work of the East African Community and SADC, and today, this Washington process. The coordinated Nairobi, Luanda, and Washington process has created the essential pathway that brings us to this pivotal moment. We would like to extend our gratitude to President Tshisekedi and President Kagame for their leadership during this process. Reaching this point was made possible by the unparalleled consequential convening power of the United States and President Trump's resolute and focused commitment to global peace. Your clarity, Mr. President, of purpose and ability to rally stakeholders together has brought us to this point. We therefore extend our profound gratitude to President Trump, whose bold leadership has been instrumental in delivering this breakthrough. There's a time for despair and there's a time for hope. Today, we are experiencing a great day. We are looking forward to this agreement, which will give back hope to the peoples of Congo and of the sub-region.
I would like to congratulate everybody involved who made it this great day possible. We urge God to continue to guide us, to guide the steps of all people of goodwill who will become involved for its implementation. Committing oneself is something, but implementing is something else, which is why I call upon all of you, provide your contribution to actually implement this accord. As far as we are concerned, this agreement on regional economic integration, well, Burundi and the DRC already represent an economic community of the countries of the Great Lakes region. Burundi has a major role to play in order to indeed implement these existing cooperation agreements between the three states. We hope that together we'll be able to achieve a long-lasting peace and stability throughout the region. Thank you very much. Mwanchu Mungirelia ine nkwana yomore wense ya Kenya William Samoei Ruto bege nkwana yomore wense ya DRC Felix Gay abo babere babo kwana ase omorembe gose ase ense yibere ense ya Rwanda amo onense ya DRC Kongo bayire gitambukero okie okobeke se yomorembe gatie chinse chibere mego twaro kongusanana mega twaro chisegi ase gake myaka 30 Mwanchu Mungirelia egento kere chimilioni ne chimilioni cy'abantu busiriya magimabo imeyense ya Rwanda amo onense ya DRC Kongo korende wekabane gato kwana ni gwabekerese yomorembe ese yabekere to chinsemo chiriya cha Washington DC imeyense ya USA Muyegano yikiranitibwa mu nomore bwense ya Kenya William Ruto na mo nomora yoria abwense ya USA Donald Trump ese bachitoge kinse chibere asokore gitambukero bonekyo ogyokobe komorembe nabono obochakya obosani bonde ebwe myake menge yasenkera ere egyobo ikanu mwanchi mwelera tokalanga omorembe no chikunya kwena chinse chi ibere mega yo kwene kibwasege kakere gitambe kerage ase murubero betro bwine mambi yabonego mwanchi mwelera tugenda tekulgira yamangana abonega togotamuka mbakatera ni mense ya Kenya nene togende ase county aya Meru Mwanchu Mungirelia ase boneiga ebigose ebikorwa abi abana bakekonyora marito byarakane comment kana sana samatuka bwangoiga ase mitinya bwangoiga ime ye county area Meru ese gotebekananga abana chiribwinye na chimiesato chiribwinye chimiesato 50 nomo abana chiribwinye chimiesato 50 nomo so mwako yoka bare banyora marito nigo barense igosirigo bare gatiye myaka 10 weke emyaka 10 na kianda hege anene wasara na kegento kewe cyane sana Mwanchu Mungirelia abana chiribwisato chiribwinye chimye isato na 50 mo ikabonega bari gatigatiye myaka 10 weke myaka 10 na kianda na obo bwate marito imeye semeria ya Meru anene sensemeria ya Tigani amo onen semeria ya Igembe anene gento kekita ikworo kyagosana ne gento yekoreto mu ichano mwane imeyense ya Kenya kigera ebona abana bakasana konyora marito omwaro ino mane sana chiribwinye chimye isato na 50 mo no mubaro mane sana agati y'abana bari bwate myaka 10 weke myaka 10 na kiando Mwanchu Mungirelia egente bono nonye nabo ababusa amangana yo y'abana asense meyor ko bako ichandra mono na gotebanga inkenya korekana igo onainde ebintene binge gose bikorera amaritayu hanene tomenye kenenga semeria ya Igembe amane semeria ya semeria ya Tiganya na chichikonyoria emera asekrengo kigoro mono imeyense ya Kenya chinseme chiberi imeyense imeye county ya Meru na chitanga ino se okonyoria emera imeyense mejo anatime tigo se inkike go chiakire bintu bine byo korende togo kwana kero bari kwana gabatebanga nebikorwa abyogo ichani sana tigango torara chibichamo na chinkwana korwa seme ya Meru igoro yebirengo byabana barya bagente konyora marito bare ni myaka ya insemono. Imagine tumejua ya kwamba between January and May this year watoto 4,360 between 10 and 19 years walipata mimba. Na the most disappointing thing, ukifuatilia hao watoto wote
Ninajua wale ambao wanataka hiyo nzuri watasema ya kwamba those who are responsible ni watoto wenzao. Apart from violation of children physically, the biggest danger right now is violation of children through what they see on the internet. Kwa hivyo tuchunge sana. Wewe ukinunulia mtoto wako simu, tafadhali ensure pia you put the age restriction. There are many causes that cause teenage pregnancy. Poverty is one, and there are people there, men, sorry to say, they are there, and they are looking for these young girls. What has been alarming to us also at this program is to see the numbers of teenage pregnancies in our county. The numbers are above the national average. Inebi korwa gosino mubaro oigor mono asabana wakati miaka 10 goike miaka 19 konyora maitanene into kendete go tugichani mense ya Kenya mubaro yikobo monene iko indrito gendrete ko kwandra chisegi echia abana basubati goso mwana munyaruka mense ya Kenya se umuyega gose asomoro biro gena intense amatuko 15 ari mutwe umwanchi muriria nigo togo chikwendra kwandra nyirakira mugeno nawe chiko kimeye studio ingati ibintu bitogo chiko kwandra amaritabwango omwana munyaruka gwetera amakongo ngati ibintu bitogo chiko kwandra na ninki gekogera mwana munyaruka akanyora amaritabwango ninki gekogera mwana munyaruka akonyora obaire ko bakagwitwa anene kero ebikorwa abya abana munyaruka byigwitwa mense ya Kenya byakinderekerage anene ochakire first quarter gosoko chakire mutinyo gato we mutinyo mutawe kumutinyo gato twaro chumwaro omonge mono myeyemo 29 y'abasubati bariko bagwitwa igogo chakire mutinyo gato mukabonega kunyamo baro yo chire anga abasubati chimyenye bariko bagwitwa imeyense ya Kenya asomwa ko yoboka mwaro beiro monesana no nyogwetano libwo mwako liyo etete esomwa ko magima uyo obegetera kodime yorogongoro rwa Afrika mwanchu buri tware ko baba n'abanyaruka bakonyora baite batindekire asiki cyabangwiga ime yorogongoro rwa gusi abande bagwitwa n'abancho babo bagotinde kwa bande chinsana ime tokarari tukuriya mu isonde oyomo oyitete umunyaruka na kumutindeka anyaro yegetanda asenyombe ya mete egento kegere ko leta umuchanda mon ananekere county ya Kisii mwanchu mwirelia agendate ko bekwa asitorubini esego twara ebirengo obyegoro obyabasubati bari abagwetera femicide osebako bakaba abagwitwa na ekirengo kere agenda based violence niba tawaswa ase ekirengo buneke gasto batara batironde rokorokia nga county ya Kisii mwanchu mwirelia na ere bwate ebirengo byegoro monesi ko kirabonega ebyabasubati bari ko bagwitwa bakaba gusuruna gukwa se bire birengo 25 na segati yabali abakora butiki bwabo ene kiringo ragongo rwa Kisii bonega arwabeire orore muriro kabisa nabo igorongoro ria ruwa Nyanza anane sorongoro ruwa Nyanza hamoncho mwirelia ase ebikoro ebibigenda karekana nane igaba birenga byabo nga ninki gekogera igati yabo no botaka igati yaba bande ego bago bidi bakore gende banyore nibo nabo igo okwechererwa na umwana musubata bwati baga ase inkakurende ningati yebintu biri bikorera abana agochererwa nabo igo ibintu biri ebitambukero ebyo ego kina asenchera ere eya igora monote yango turageria horo oboti orwa senchera ayaben informed that Kisii County is a hotbed of gender-based violence, and actually out of the 15% national statistics, Kisii County constitutes or contributes 25%. Cross-cutting issue is poverty, because we are informed that poverty is real in this country, and also the aspect of economic disparities that also triggers gender-based violence, and also power imbalance between women and men. FGM is being facilitated by the medics, and that is because the law that prohibits FGM in this country allows medics to undertake surgical female genital mutilation. However, that provision was declared unconstitutional, and therefore the task that this committee will have is to recommend to His Excellency the President that some of those obsolete provisions be deleted from the statute book. Those are being inherited of their land, and when somebody has girls only, they are abused their rights. So those are some of the issues which you experience. There is something because of poverty in Migori and Homa Bay. There is the issue of fish
for sex and sand for sex. The women who come there, they are abused and they are given the fish or sand. Nara y'umwanci muri nkorenga nga kwarore senchera ere ya bene ebikoro ebyo by'abana basubati ko bagoya bagocherwa abande baitwa kwa bakwanire amangana ya genital female mutilation nese Samaria County ya Nyamira mone county ya Migori asakata banga abana basubati karboniga nabene ko irwe iguru maminja ayeri chiko inga mwana musubati tabwenda tiko irwe iguru na igatongere no wanja akwa anya sai bakwanire binte bingi kwa urenga county ya Mabene county ya Migori nigo abana basubati akanyaranga abande ikamye teno botaka bwinse ibona bakwenda galiroche baye guchinsu na bali abakunyara gukibwata gose fishermen na kurugabo banyara gukora bwanchani eri baye guchinsu gose ataba a fish for sex gose mu cyango eri bakikunyara koneri abantu eri na banyara konyari bokwende imbali konyara busa igo abali abakoboneri gose rigo bakoba ine esokyaneri abakora gose ose enchera yo kyanene no gukora bwanchana barabutali ati no kunyogora anicibesa ngati ebinte binga mono musubati agendrete gwetera bakwanere inheritance gose kero omwana umusubati abugata abana banyaruka boka banyara bakwandiraga bakonyoranga iga achaire nigago itwara nyine senka ebinto byagendere ko reto mbaro igoro mono gender based violence imense ya Kenya na nebinto tochiko kwandira sana osobe mekero muganiona ara chigoika na togochia ko beka teneni essentially abene togochikumurika netrobini na gukwana nikigose kugera ebinto bune bikirwa gukora koira kana imense ya Kenya nene no cyane sana inge county ya Kisii na rehetangine ene ebirengo 25 ya ebikorwa bya gender based violence gwocherera basubati kubaita na tukama asande twarenga abande go bakunyara ko bagusiriya magimabo abande batinde kwa na abikorwa ebinge bunege bigendete kwa nekibwe mayorgongo rwagusi ebikorwa bire byogo cyane sano mwancu murire nigo togutambuka kego bone gatosa sense media ayebiti asense mu yikigose nabanyangongo tukikukorgereria egosori igoro ye league eri ne imense ya Kenya ya FKF Sport Pesa Kenya Premier League ase egosori yakoreka nteme yege tikere gya Dandora Stadium maragoba borit korigaro etimu eri Nairobi United Naiboys nigo yarateka ko gusubira gorio yemo ase ligue na ali barara ne timu eri ya Madara United ataka Slam Boys amurakora Islam chya Madara atukaba ko bwibwe gorio yemo ase ligue na ali sagero kerabate sura etimu eri Nairobi United imeyege tikere gya Dandora Stadium ase bono Nairobi United babereko bagusiri chigosori cyabo isato chiko gwatania nende bangero koroke machibwa atari ya ase chintunda cyamayaga iga none nigo egosori yo nigo yarenge nkongu kyanda gikomi yagosarete bugari migetikede agia Dandora ina hitkweli ego margoba asengote bunga omogosori Paul Kinyanjui Roberto Kabagako bekego iyo century abene ime yedeka area ayege pindi gya kabere mega ya magosa ya John Otieno oyo rekanete ko kora magoso igaria na Paul Kinyanjui akabakaba aga akobekego ri asenchera aja abene anyani gatango tagire nkikeri gya kora kanete ko rwege tiekyo gya Dandora Stadium na chigoli chi chonsi na chiago sewoli na yanywete ya timu ya Madara United. Kwa nini umuoni Salim Ali leo? Nafasi nzuri! Paul Mutegi Kinyanjui anayetumia nafasi nzuri na kunyanyua the Slam Boys ndani ya Dandora. Mpaka sasa greatness within ndio inakula. Ameitumia vizuri makosa yake John Otieno. Na hatimaye anafunga goli lake la kwanza sasa msimu huu. CEO anasema yes, this is Mathare United. Vijana wadogo wa Maisa nao wameipenda. Wamekuja kuishabikia Mathare United yao. Lapse of concentration kutoka kwa Kasarani. Ilikuwa ni pasi tamu yake Musa Masika. Partnership bora kati ya Paul Kinyanjui na Musa Masika. Lakini alienda kuondoa mpira akaukosa John Otieno Nyango. Atakuwa anajilaumu mwenyewe Captain John Otieno. Kinakaitumia nafasi hiyo kwa bora Paul Kinyanjui na kuwapa goli la kuongoza Mathare United. Otiendo Sanya ametoka uzuri na Isaac Omeri pembeni. Duncan Odhiambo Luochomala nafasi na mda nayo Duncan Omala leta ndani, anaikosa. Kina ameicheza uzuri Kevin Ouru, itakuwa ni kona.
krosi tamu yake Duncan Omala, lakini alihakikisha ameucheza mlinda lango Kevin Ouru. 3 wanapocheza dhidi ya vijana hawa wa Nairobi United, na papo hapo Pilato wa mchezo Eric Njogo amezimaliza 90 za leo. Ni ushindi mwingine kwake John Kamau Irungu, lakini Kevin Oduor licha kuwa ameweza kukubali goli la Paul Kinyanjui, anashukuru baada ya kuzimaliza dakika 90 salama kabisa. Ni ushindi wake John Kamau, ushindi wao 4 Mathare United msimu huu. Kevin Ouru itakuwa ni clean sheet yake ya 5 msimu huu. Amekuwa na kazi ya Paul Mutegi Kinyanjui na kuwapa goli la ushindi, goli la alama 3, goli la kutamba ndani ya dabi ya Nairobi. Paul Mutegi Kinyanjui, run bora kabisa, ni kama nyumbani kwao hii leo. Goli ya moyoka goli ya bweto obubwibwa bena abamura abaye John Kamau no mworoke Mathare United na bo karabonega Mathare United bagatirire guika ali bagariri eria kane aseligi yo Arsenal United batumbweto ikali baga ali 10 mokorende mogosori go goal keeper aye timu eria ya Mathare United Kevin Ouru omumura korogongo rwagusi atakaga kwarakia gasodingi yakerage na gokonye mipire menge yondikirete barabo konyora egoli ayemo na wegoli yebobwi yoka na akabeke clean sheet ya garia mega yo mogosori ya Paul Kinyanjui kanyonsi goli amagosa ya John Otieno Nyango mo captain we team ya United akoreta amagoso gari mega yo gochuti umupira togote bo gochutia asole wa meta mangana yenkoyo na korende hoikiraga umwacho mu yelengo chikoiro mutumo komoke konenda na mutumo komoke na rango gati ya bari baganda to kubati mu rwerio obwetrobini ya senchera ya bene ngai bato watrete kuba nsoma ma ukabo elinde mbama se guchya kumnyoke matebe ya to kolika mo kotorga so bakora kwa Christopher Atandi watching live kurwa Aborangi Kenyambi with my wife Lydia Kerubo abana Sheila Matiangi Moranga Mikaye mama Mongina Atata Moranga pamoja hadi tamati. Have a good day mbi yamono so genda bategera mu rubero rweterobini kigara kana to kumulekana ko kwero Alliance ya tekwane kibakura chinsemo au chinsera boigo anakorogongo rwagusi omwancho mugile akoro ko moseriwe su watching live kurwa na Kuru Salam Club mbi yamono rishabiki yabo tambiri shabiki sana moseriwe su gendra gotengera heketeseni igia Soko TV anene mu rubero yega abwe etorobini tuned in korwa ekerenyo nyanderema abuya sana omurubiro gendeta kurukwa Lamek Ongeri imogerembo yamono osoko baime yomurubiro Lamek Ongeri Fred Moga ataba komo kurwa Nyakemosia secondary emisli kole Fred Moga Nyakenyo misia lietari kwa msana mdekta na wante kwa Nyakenyo misia mwana mdekta nekebati asobante lietari Nyakenyo misia secondary lietari kwa nkalaga lakini mbiamono mwensi mashabiki alitoye Soko TV soga na kutatengera anene sumuro wetro wili tokiri mutumo kama kenko na tori tochugenda gukwana mangere tukolera igotogo chikobeke kwana ito ase okumwegera enkwana yokwegera mwana musubati na abuno mwana musubati genda togwetera mangana makwa na mutukagwa ngoiga twarabana abanyaruka bako bagwitwa basirwa na abande gutinde kwa insa ya maraba anane bitambakiro byabereka bigo cyane mono kurwa orogongo orwa agusi katogendreta matuko 15 nomo yo kurwania gender based violence meyense ya Kenya mutumo kama kayo kwende nkwana naende Eye Soko TV uboroso bumugusi ro tokuligereria lingana ligoteba ensoko ya masisinia na Pastor Nixon Matara cast tie pardons upon who the Lord ekere toko mosemenya sai ekatonie chinchera chobo nya sai no konyora kolenga kia bantu banya sai okonene awra njena wenet kuno ikarasta ngwa wenet akipi oyesa ataku kirali tukulegiwa mos chinsa isano na mwichamo baso gweka chinsa isano na ibere ichamo baso baka oje great controversy ye esegi yenene ere bakase chingoko ekabase chiombe ekaba bakase ese yasi buwenya role kumetinga wa ime Soko TV uchi kusaba kubolinga kusaba kuligwa saba ditwa chikoro murwire bara mbyangwa chokanie
omwancho omulire bw'ensoko TV igetaseni gy'ensoko TV nibugiyatira senge yao kokoletera amang'ana amaya ayatabwati gwanchereko rwonsi kolimo ya gusina isiko ya gusi to kubekera tene ni anyare koba kawateka atabwati gwanchirire bonda bwensi korwa bunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amang'ana amaya koruritu kuri Jumatatu bakari tukuri Jumapili chini gongoro perpetual machini na nyora netrobin y'ensoko TV oboroso bomubusa Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories naboyigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonya ninchubwenyorera spare part chiechinguru Sungusya Electronics boigon koros tule chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga tuline sababu yo kole talentambe gucha kuligie byombo bunebe totarira somo chokebirigo naboiga somo chunyamera wose toakirisi miese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye omukubyo neritwo abayigenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegataseni y'ensoko TV tuchikumirana keraritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia wika chinsa inye zinyare komotogia omunguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegataseni y'ensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Magega ya televishoni y'ensoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 shauri zangwe ngararombo ijana Muligari bw'ensoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekerugo orambulete mirundo kunyagusibero ngori naria seskirini ni chingero chikoletwo na mwanambuka Edwin Yang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwanu bukano echiembegetere ndo gesongengo toamereria bakaliya omotoya kabwatwa bakaliya omotoya kabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa
ekimamosi eye igoro oyegeteni kenda basia y'abanyangongo eriso aseriso no moteneri gwegosori yenkoyo omosubati igaudensia bosibori ontiri oyue olibiri elire eliebisero obyenkoyo imyarogongorwa Nairobi asokoba egati abasubati ababuge birimbi egiata endabasia y'abanyangongo nechigo kwerera teneni obugima bwaye egoika abeire egakwigeka obunyamasi bwaye asebisero obyenkoyo bono tomocha kubwata itariki 9 Daniel Omwaga unabotambe ebantona Erieta Suarez ekimamosi ye yitariki isano nomo eyemo aseyemo imeyo mweroberio bw'ekigosori n'abanyangongo gucakera egetone egw'ekinsa isano na isato ky'amugaso gw'ikengoli y'ekinsa 10 ky'amaragoba gwemanye omuganoye egaudensia bosibori bw'ikeranu Ensoko TV aiga no korimia irango yao y'ekigosori egati y'abanyangongo ao ebago tebango yogose como elio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete gen Ensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tokurwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ebibungo naboigo amarandia imegata seni gen Ensoko TV tuchikumirana naye keraritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni gen Ensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Mrena nabalibe chinguru Erikwe manyabo na wataka kuchitana nye chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke Nakige Kos Kiamesa Yamangana Maya Chinchira chito chige kronigo chira soko gosel bokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kicyagire Ensoko TV twachire gutoligesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwalero oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira cyago goikaransanse na kobeke TV yawo kwene kingangwe somi orege koro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere nabo igabange nabanyika
irigukwanira ukwebogia cindagira amasikani cinyangi nemejega ao y'umuguzi kera rituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Mensoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tulinde ikimira eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengiya yakire ngumanga bunalero omwanchi omulire bw'Ensoko TV igeta sengi Ensoko TV nibwatira senge nchao kokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietari Nyariki Stephen Embunde kurwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amang'ana y'amagiye ko ruritu kuri Jumatatu paka ritu kuri Jumapili chini gongoro ko Petuel machini na nyura netrobini ya Nsoko TV oboroso bw'umugusi amarire nigagendrete gutose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumani wanabandegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Nsoko TV oboroso umugusi obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchero ndio sura krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya igoro y'obulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe buneye ngiya ngaja konyana eyisimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamara bakonya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumu ime na Pathwell machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomurobere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Petuel machine asomurobere boberemi nobotugi ime Nsoko TV oboroso bw'umugusi onye kubwatari bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko ry'email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira sebishe itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi Nsoko TV oboroso w'umugusi ebago tebango yose como elio nero gose kabya maiga yokonyora mu eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi
Nende ime yomurubiri ubwetrobini mambe ya bono iga togendre gusanga naye amange bunayente gukora kana ime ina iskoyense ya Kenya nabwo kumulekera kongo rwagusiye mone chinsemo chinde murubini trobini na inchinkuru kwa Daniel Omwaga kwenge na inchende togendre tegusanga mo buna achinga ki chigendre tegosko chimutunyoranga chimugadiane eno are angega iga kende sachile cyo singo swale kurbona iga tokwane mangana ya ndete komonaria umwana umunyaruka ime yense ya Kenya nabwo bikoro bigendere te komubwato umwana umunyaruka nene ogo chandwa ogo ito na abande banyoranga basire na gutinde kwase cinchera kiriya citawe cibo tutukanu na inki gose kogera na ibitambokero ko irubire ego cia ase abo nyoranga omwana umunyara ko gosora kongo rwabusi wikirabonega nigo rwatebere ngebegero mono byabasubati bali bagendera guitwa na gochandwa asmu gose astokoroka gender based violence mwachi mukorende nigatorasike moto wake gatorigereria amangana agendera tokorekana anene ase sectoria ayabo chenu mense ya Kenya sebonega ense ya Kenya amonense ya USA eba kirense sei babekero mukataba esenchera ere ya bene ero kwendeli bukreri obuya ase sector gusa sense media yabo chenu mense ya Kenya umurayibwense William Ruto amona umurayibwense ya US Donald Trump babekire ese billion gose billion ya mochini gusa na 1.6 billion dollars erio wochikwene kyanga sector yabo chenu mense ya Kenya ngo kinere na abaroire amona bakenya bonsi nkonyora barabo kwari borobuya anekero ne kwa bakorwara amo na maroire gusa maroire amone ibintubinde aho kero bawikari asenya gitari abangene kunyara bara abana buya abaroire bari nkurari bare muroire amaroire akansa nagenete konya kona aria ensengi mabayiganse ya Kenya amaroire chiachari nchiro bonega nigo ense ya Kenya amone enseria ya USA marayibwense William Samoei Ruto barengarie amo ono waziri Musalia Mudavadi nigo babekire sei ya 1.6 US dollars billion shillings chigo konya sector area yobo chenu imeyense ya Kenya umwanchumulire yego twagireria henkwana ayo marayibwense William Ruto korwa sensemere ya Washington DC imeya USA. Framework we signed today adds momentum to my administration's universal health coverage that is focused on supply of modern equipment to our hospitals, efficient and timely delivery of health commodities to our facilities, enhancement of our health workforce, and health insurance for all, leaving no Kenyan behind. This facility will also boost disease surveillance and emergency preparedness. We hope to sign many of these in the days to come. But the first one we're going to sign is with Kenya. And the reason why is twofold. Number one, because of our close partnership. Number two, because they have stable and strong institutions, both in government and in the healthcare sector. And over the next few years, we're going to be investing $1.6 billion in health assistance over the next 5 years. And you'll see how that program works out. But the investment is in combination. It will allow us, first of all, to leverage the private sector to create a sustainable U.S. health assistance model around the world. Wense Moske William Samoei Ruto oyore ime yenseria ya Washington go sensemo ya Washington ime yense ya US agenda tetara yaye yokwenekia ingobo moga tiense ya US ya mona Kenya mboro ane egokore miremamo asenchera ayoko imuki go yenseria ya Kenya asachi sector sector yoboremi sector yobochenu sector ye masomo na yani go kwaro chinga bonega babekire nse omukataba bwechibesa yure 1.6 US billion shillings $1 chiri ya US eriyo kwena kyanga sector ya wacheni mense ya Kenya ngukini bwere gucibire ngo binde na kwena kinga amo Kenya abonsi kunya baro oburwaire na bayigo bokoreri baro bya sector ya wachenu na go kyanye bikorwa by'abantu bagusiya magima abo imeyense ya Kenya tokora nga mukatabo uyo no chikoba oyibwenge nchomwana gucia saba Kenya anene kero mwera ibwense ya US Donald Trump atebere nga bwerure gokora igasinense ya Kenya eriyo kwena kyangense ya Kenya nkonyorere bokoreri ibaro bya asechinsemo ochonsi mwancho mwera
bonega nigatogoska motuto tamekikese county area Kwale ase bonega abana agose ababwatani ao kurose county area Kwale mwancho murigeria nigo besokiri na kurwe bikuro byabonene ese bikorwa bya abana bamura gochererwa ibyo bigendrete koba ase ebikoro bigoro kabisa abana abasaye gochererwa na abayigo igotogotebese munuru songo sodomi igo abana besokiri na kurwe biro byabo ese bonega baboringa bitambakiro byabene nyarako babikoirwa ekyagara ebine bikorwa byo cyane mono nendirigo byangere komenta kana imeye county ya Kwale ase amatuko are abwangu gatango tarachinkwana achegati ya abantu bali abesokiri na gukorobekana ase banyarako bakuru obiriro byabo asencherere yabene kwamba si kina dada na mama peke yake ambao kwamba anapata dhulma, lakini pia kuna wanaume ambao kwamba anapata dhulma. Cases za sodomy, yani vijana kubakwa kwa nyuma ya maumbile yao pia zimeanza kukithiri hapa Kwale County na tuseme mtandao mzima wa Coast Region. Kwa hivyo tunakemea dhulma za aina yoyote. Kama ni mtoto haendi shule kwa sababu ya jinsia yake, kama ni mtoto apewe nafasi ya kazi kwa sababu ya jinsia yake, kama kuna mtoto ananyimwa freedom fulani kwa sababu ya jinsia yake. Ni jambo la kusikitisha sana kwa sababu sodomy imekuwa ya juu sana. Jambo ambalo sana sijui kama government kwa sasa wameanza kuitilia maanani, lakini ni jambo ambalo limekuwa likizungumziwa, especially kwa sababu unapata yule ambaye anakudhulumu ni mtu ambaye anataka kukupatia kazi kwa mfano, ama mtu ambaye akona naitwa nini authority kutoka from you, ndio maana anakudhulumu. So tumeona hizo ni mambo ambayo yamekuwa ya juu sana, na ndo ni nafasi pekee ambapo utahamasisha jamii na itaelewa umuhimu wa haki na kwa nini dhulma za kijinsia hapo nyuma zimekuwa zikikithiri, na pia kuambia jamii kwamba wasinyamaze in case of anything bikorwa byo ogoichani sana mwancho muriria ane ko yakunyarango mwana omumburanere ngwetarari ebiginto bunebyo ane hatikero mondawo chikoliye gasi hoya kobaga gokorwa mangana buna yuko gocherwe nchera buneyo eliko nyara kwegwe meremo ane SSM ya Kwale toko nganga abo ya nyimbo na bayigo na abali ababwenderete gukora ko ibitambakero mbachikere bitambakero asenchera ere yabene eriya wike bikora bunebyo mwe nanya bali abakobwaterani bwane bikora bunebyo igo kitoro kwegena gwitonga mbachikere bitambakero byari chiko elio mbamase ekirora yende ebintu bunebyo igatoka ndatuko sanga naye imeyo morobero bwitro bini emambe ya bona iga nenche Daniel mwago mwanche mulia tochiko kwanda mange homogeni one eno isire wikamega iga tubako kwanda hanene buna kwegura mangana ayo ya agenda based violence kwegura basayengo chero robale basubati ngo chero robale ko ruchinseme chinde nigo bono ngati ya mangana ari mange etogo chiko kwanda hanene mangana ayo yogo ichania na bego tochiko kwanda abana banyaroka buna abagendrete ego siria mabo asenchereria yogo cherwa stoko tebanga usomurwe songo gender based violence ebintu byenda kwene kibwa soro gongoro irwa Nyanza na noro ngoro wagusi kwa rese county ya Migori bikoro bimbiro kwa rese county area Homa Bay ebikoro bimbiro ngati ya mangana mange togo chiko kwandra emambi yabone gatogo chikumurekera esenchereria bene etorobini yaito ego chia kumurekera na magana kala ikemega iga ayo no sigo togo chiko yakwana esenchera ere yo obukano mwancho muri yego togo chikugeria amangana amange kuruga iga ime studio emambi jabonega kuikachinsa chia isano onemo ochia abono mugaso asebonega ense ya Kenya omwanchi mwiriria nigo egotebekananga eyemo ogatia abantu batano imiyense litkerimo hosegati basubati batano oyamo ngo itware usiro gimabwaye egwetera se ebikoro ebyo obyogocherwa na abantu goseno goitwa ase chinjira chibututu kanu kento kuruka gender based violence egento kero kiringana no mwakoli wechibere na 24 omwanchi mwiriria nigo abantu ogwetania chimisano 50 onebere na kianda batukabagusiria amagimabo abuna basubati ngo kwana basubati mega ayogo itwa se kitokorukanga gender based violence ebintu nebingo kwara bikorera abasubati gochererwa nyara basubati obwata abana banyaruka boka nabo kwanyoranga iga akochandwe kwanyora abasubati abwato butaka igoro huna bakwara mubwekana ogensemo ya Homa Bay karata getendagara igo akogenda gusaba chinsu bari roche na abaria abako bwata chinsu nigo bakomocherera na
imega ya manya komwa chinsu egento ogyaba batebanga sumuntu bwegasongo sex for fish egento kere ekyo ogoyi chani sana omwaka oyo ogwikira mutinyu January ogwikomutinyu March bateba ekwote ntangani yoka nigo okonyora ebirengo bigoro mono abantu emyeyemo 29 bumwaka oyo bwoka subati emyeyemo 29 ase kwote ntangani yoka in January gwikomutinyu yoka tato ataka bagusira magimabo igo mubaru ikugo kigosoka nende mutinyu December nigo urach ko mubaru igoro mono kigara mutkamega twarire abasubati abangi sana basiriye magimabo ibikora byo gwe kigema twarire kurwa chinsemo chiria che county ya Kisii mone county ya Nyamira tukaroyo ndakabu omusubati ya mukuru wagaria sensemo ya Kadetro akaruborwa kurwa sabe tukarotinde kwa tukaro umwana ndo musubati osirete semeti yenye menge nere akarurwe siribwago abatako bakagotinde kwa tukara ebinte binge bya berko biko kwerekana abasubati bagusiria enchera yabo tukara abande batinde ko mubiro tari byo umwana wabo bagatika osira kwende bakanyara musubati yone oyunere ingomo itate ngakekora aitetwe bakoikira bonega hatamanya kaini nka ene ya gosinere liye igo ngati bikora biri byo cyane ibyo ntako munaria umwana musubati na imambya bonega no tochikugeria mange nabo igenchira yo kimoki umwana musubati goro na komwoko bokenere amnyara ko bagwetenda ekirara kya batere ngo botaka ngati yebinto biria bikogera umwana munyaruka etera abinto obunebyo nere nabo ntako bakagwetenera anyara libagari yaye as ebinyoro byito nere atware ryogi ebuna onde ebwensi kolende no nigo kware nabo abana murabura bwanyara konyora amakongu au mwancho mwegeria ningati ebinte binge biri atogo kwanda emambya aja abonega imeyemo biro obweterobini kware nga bikora abyabana bya bana chiribwinye chimya 350 onomo igo esensemeria ya Meru bare abana bwatamarito abana chiribwisato chimya yani chiribwinye chimya 350 ama 4360 manya ine umubaro igora mono kabisa wikira bonega imeye county area ya Meru yabotebekana mabana abungati abana bwate myaka abana banyiroka bwate myaka 10 weke myaka 19 ngorenga hene engana ayogo ichania ogo ichani kerage omwanchu murigeria na ate kwandra asowe mekegima toko irumo tumokama kego ndeto mwanchira mugenite aso ime studio na toko na tachinya kwandra mangana ayu osowe ime na asobwagare omwanchu muri nyore ne trobini yen Soko TV na gaiga na toko morekera byonse agandete ko karekana nabe kwana chinkwana chikorengetaye omwanchu murigeria nabe gonyara ko bakogwe semia anakwimanya asenchera ere yabene umutumokama kego nkwira nande nabali b'ekishinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitananya chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana mahia. Umurigereria bw'Ensoko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi nigo guchikomera na inche ritkore juma chinsa 10 cy'amagoroba ase emeza yamangana maya ekerongo cyo gukomanya aya wateka koru chinsemo ao imeyense yandra gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi eretariane Linet Nyambane. onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobili yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'omuguse magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoliribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi
onye kubwa tukuraria bukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyori bagaria bene liyokuraria asegitesenieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788 666662. Nero ekogendia obonda bwense na kigekogera inche buna Frida Kerubo na imokire egetambukiro na kongaria ase chichiro kwaene kebuna ngoko manyinde na kiuchumi ya Kenya egokina na ki amagori ebinto ale na boigo merobelikiria serikali ya bekire kwaene kebuna uchumi ngogendererere umerana na inchekera litkoria Jumatano NCMO na boigo chinsa isato cha magoba asitorabe to wesemia amange to kurigereria lingana ligoteba ensoko ya masisinia na Pastor Nixon Matara cast tie burdens upon who? The Lord. Ekere toko mosemeria sai ekatonie chinchera chobo nyasaye no konyora kulenga kia bantu ba nyasaye okonene njena wenet kuno ikaransta ngwa wenet akipi oyesa ataku kali tukrejo mos chinsa isano na michambo baso gweka chinsa isano na ibere ichambo baso baka oje great controversy ye esegi yenene bakase chingoko ekabase chiombe ekabakase esese yasi burenya role kumetinga wa ime Yensoko TV ochi gusaba kubulinga gusaba kuligwa saba ditwa chikoro muruire barambya mwacho kanie omwancho muri Yensoko TV igetaseni Yensoko TV ibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isuko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchero bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amagiye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili jeni gongoro ko petuel machin na nyora netrobin Yensoko TV oboroso bomogusi ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya namabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko yagusi na gusanga naba yaeteire naba yaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ke miaka sta ngachaka ndifero po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi mwancho murigeria Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago Nsoko TV gochiko komanya onsi eya mase yamo ali aenekiwe ali arobere gochia koenekiwa ase sector yechisemi kurogase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eriyo korigia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukomanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengali
butari no mubwekano. Mugusi omwancho murigereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi ya nyareko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena bakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene egie Nsoko TV oboroso obwo magusi na nche Daniel Omwaga na botambe nigo bagontona Erieta Suarez. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asama Erieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia amaruna mariogo yogotindi amosariri wano ya ikireke wango guikaru aligo. Panya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge ya konywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bubi. Twakirisimiese namba 0706380913. Betami Rehabilitation Center lichi buryo gukora chingatare ichyo butindu. Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi ine asama kia ya mbireo seino mbireo
sama tuko amaega obugima bwakira rituko bwomugusi nigo bware gusirwa n'oburimi rikomera riburga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi korwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera ritko pamoja. Je, unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jjava.co.ke. J&J, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eje Nensoko TV Uboroso. Mwancho mulgirelia chapto yideka 13 igoro yechinsa isano chabana mambya sintunene ngo kwaligania ime yomurubiri ogwetrobini tonyara komurika na kulgirelia ayagendrete ime ena eskoyense ya Kenya twengene guchakira chinsenya wika chinse chiga twakwanira mange anana batayetinga ani imbwate omugeni uyu ogochikoika ime ye studio emambya ya abone go mwancho mulgirelia elio tochikokwanda amangana mange anene amangana yebikoro biria bya gender based violence ekerense ya Kenya ngima egendrete kurwanya goseko chengara matuka 15 16 days of gender based violence isogo chikugeria umwana umunyaruka na makongwaria agunyaruka bakagwetera nebintu binge bikorera umwana umunyaruka konyaruka bakakonengetwa esenchera abuneria kwa bande banyara gusiria magima bano kintu kirarego na bateti nimbwato mugeni tochiko kwana nere na boigo nende naro omobwi ibwebwega aongo cyare kwemanya nere amanya kwanda amange igoro oyo umwana umunyaruka ne gitambo kirikere mbaka aikire asa ariga karibu sana. Asante. Na bokugiria kamera itogaria kwana marietao na eningo na ayukuru sa marieta ankoro ku Immaculate Bosibori Onyoni inche no moiboru osi seito gusi Kisii town gari Nyabururu bueno mbuya hamono kabisa mwancho mugirelia uyu ni Immaculate Onyoni uyu ore muibura bwensinza mochanya Bururu igaria ase ensemeria Nyabururu yigo toka ime county ya Kisii mwancho mugirelia aseto gochiko kwandra mange kwa moigure eno are ime studio emambia ya bonega gochitoro kwandra amangana ayo omwana omunyaruka nabuna agendrete gose omwana omunyaruka abuna agwetira amakongu au tore hasa matuko abwangoiga omwana omunyaruka omwancho mugirelia obare ko bakabosiri obuye
mabwaye bagoteba nga gati abasubati batano oyo mukireri tiko ikasiruge mabwaye gwetera asogo itwa ebikorwa bigenda takomenta kana twarere sibikuru binge bigenda takomenta kana twara sensemeri ya Meru Mwanchimo yo sora batiro koro kinga gwikira bonega abana chiribwinye chimye 350 mu 4360 nigo bare ina amarito nabo go bare inse miaka 19 yani gati miaka 10 weke miaka 19 egentokere ekyogo ichania asana ayonse na itogochi igokwanira emambia yabonega amo onomogenione Immaculate Onyoni Immaculate nindoche totarachi gokwana bani ndoche rugwate kiegwa kiegwa kengere kiek Eke kege kenanyorete last week startup influencer of the year umwaka uyo nachagite biashara yogo sona chianga chia for the girl child bono boni bio na twatemire gutsuma tunyore abantu bagole chianga cheito this is to empower abana abanyaruka bali babwate kipawa kyo gusona egalia sito gusonera nanyarire ko ba empower ko ba libaga banyago bakolegasi yo gusona banyora bakano ikonko basomyore abandi mbaro bono we have an experienced tailors na bali ogosomi bali togosomi ba grow within abuna barabuna bago konya irinde banyare kumanya how to tailor alafu bago konya na injire go sukume biashara iko kwegwa ase ngosenkia gwa kiki cyane ngosenga imujega kyo kiago keke kwa ba konyora gosen category kwa bare at startup of the year influencer iko una audio obwate biashara byagose tari biashara bya impact wa create as a community one impact itone yoko we empower the girl child bali bare kibera kangemi batagwate kibaho kora bacha basonera cyanga cya itogali bakore kwerende alafu nainde there is the aspect of zero waste togo suma mambo ya sustainability chiango konyore karo chigo sonu chigo cause a lot of waste there is a lot of waste ni yangambe terero ebwate ikenali wane pise ye okange ya tugutetu lakini buna chi design stokoro sinchiri chiko konye rinde waste yu teba waste wona nainde nko bakonye ngo train abana na barabu banyare komanya koba very conscious when it comes to waste igo wata materials irimo bikwagore material ategere yatukutu ngombe kasora sigitesa yanga ego so ati yange ngao bono nende atari that 9 ya bali that rigia kwa ba smart shirika kile ya kwete kiegwe kyo hii ni from Jamhuri Kenya Awards it was the 4th edition ni umwako kane bono wakiwe gwete bana una kwachete kero gotena gochikuye wekiye bakiao walengo na bokwa weche buna na lingi mali tati it was a very nice thing korora abantu mbaro ba korora igasimwa ogokora ba appreciate kwa ba recognized for the work you're doing elinde eko nga moral yoko kugendera gukonya abana bande niko gendera gusukume biashara nguchitore goswa tukwanira mangana ayo mwana umunyaruka na makongwaria agwetera kwende tutaraswa gabwe asama tukabangu gana batunge korora ase imejega ao aneliye gukonya omwana umunyaruka himeye county ya Nairobi na korore gari ya South Sea kwesa mwaye kwena abana tukole chipasiri cyabo nde banyara gwitanga kurwa ase gose kengo kiri yabo yakero bakorera mutukabo nyabanyara kubeko boche nubuli ngige ko gusuma baka kwanga kurobo konyi bunobo ekyo okonyora umwana umwe tali bonsi babwate buna ayo bwate bono okonyora bako go above and beyond ko ebintu buna chipads punendagera ebine bintu tubwente kutwara on a day to day lakini tarikero mwana bwate ono konyora ntubali nyasaya amebariki togo koraki to it is good to agenda to aba educate abande mbaro no nyaba bwate mbama itina bagotumia to aba semi on how to use it esa uli tutakore tigo abana bali gali bakwenda abantu ba take advantage of them
Bono konyora so they don't know what to do. Mbabu ati your knowledge, they don't have the empowerment. Bono konyora karoto bwate chingaki tokoenda twaba empower irinde nabaro babe abantu aba abachiko abantu bengencho ase kenyoro yebona asoguma bwabusyo iko tali tanganire nari nakoroche gonko bagendiri muri ebi kwa bakonyi bunobo ndimo kwa bakorere bose ko bagendere bose mbo bata mutuko moko bakora bona gwatarish kagetelio ryo bakonya gututikerie igasi yabo bona konyora ibi we togo partner nechi organizations au mbaro bono bali ebinere gasi yabo day to day bona abuna togo partner na barabo to every time there is an event to have a join to for now as bado into startup bona to kaendera ko grow to go create a program yaito on how to empower but also other than that abana maro ababe youth abasai between let's say 17 to 25 thereabout abana abo konyora na baro bakore school babu atigasi babu ate a passion barabu nechi model bataita kuba chi models wono inche bandorire na grow through modeling bataite kumanyanga kina ikire asina ikire wona abuna barabu to go by empower to have a semi on how to be to go bagwe toma buna bagwe toma irinde banyale koba wetenenira buna abantu abarungi tugusuka mutu wake Immaculate sama tukabongiga chiroboti chikwene chikoro kyanga ibikurwa abya abana banyaruka bokwembawa isibonega byabire bi comment kana sana bana banyaruka kunyara facility amagimo isije botutukanu tukarumwana munyaruka ya murwa sama multimedia mapemo mwakoyo abataka bakawusira gatokitangiya machime umunje betaka bagako muitaka mutangiya machime ase skuru school area ya multimedia twarega iga ime yagusi ngwarara matukaetire abantu mwana umunsi batiye magatoka asirete kare sana hatinde geto siribwagwa oyo ndo tindekire oitiro munyaruko mutindekire ase nyaro yegetanda time tinki ge kwira ebikora bunebi time tinki kira renkwana abuneye anekera ho gateba kana wana gusine are tangine ne passage ne sana ya abana banyaruka kunyara bako yitirime cyanda bune yogo itogo se gender based violence story echo chiringia mono ono konyora number 1 reasons chi cases chio konyora abana abumba maite kibakora okonyora gente kinge it's not something that happened lero it is a pattern ya beire ge gova and then they did not do anything about it ose mbari potati mbatebeti onde ose ba oboete wono this is just to empower young girls ba patiko buoba kero kwa lire you are in danger no bwate mama no bwate tata no bwate auntie no bwate uncle no bwate baba no bwate sokoro no bwate chikaseni bitebi onde bwensi oli oroche oyo nankonye asa abantu abonse pina mentioned na royo mo gose babiri oyo orarore oyo nankonye motebi tungora omotebi ntagete gosoka tari rasmo omenye mabu nabo soka ogende na nduirane baadaye kero kiregentu kyabeire bia lakini elinde onyare kwerenda tobasa goitu tobasa siuliwe ju wono konyora abantu na no obuoba mono na bwoko bakora esa uri konyora chi patterns echo tari rera chirora nechi negento kekoba goteba atareka kasa guchia goitwa kabisa bono konyora nga ogoteba nga negento konyora nga kigendere to sakko bakagoitwa rero okira oito mambi okira osoteba nga kibono musubate mintarandole umaite ose oranyore umuntu yoko moita no muntu osikire hono ngaki abantu baramorore umaite lakini tema kwate bioli ore close nae the moment ogoteba iga kwanyore voice yao elinde
to kwa jamani to basa goitwa okwe esa uli nae totegemee tomo obugima bogocha bono one, that is the first thing. Number 2, okonyora, another thing is finances. Mbabu ati pesa. Ne omonto iyo kubaita nere bategemete. Ngakibono gingo enante ebi mama tabu ati pesa. Ako so abana buna babwenta ko ba empowered financially. Bachakiru ebiasara ekemo bibere babu basomi gubuna bagokora ebiasara byabo elinde banyare konyora ebesa umwete naye ekarogo tegemeo no kitegemea mwanaume sana pia agokora buna embosa bono bono sasa utao kwakira lituku bono naye twara gasiringi kalikao weri serere ekarogo taite chipads chao kwanyara no bwate kendo kwa minyoke eduka kwagora chipads chao gose ono biasara mbiro kidogo abana buna baranyare gukora erinde banyare gutwara chibesa cyabo bone that's another program bone tubwente gutwara to gambia amana abu tubaworoki how you can empower yourself watwaro chibesa cyao likalio gutegemeana abantu bagugoita abo bantu tebembalia barabanne babwelente gwetegemea bachi gosoka banyara kabanga tabwati miremende yonsi gategemento musacha umusura agoikomoita bano tegango turakwane bikuru bingam bya bana bona abo banyaro kanende abakebono konyarno na marito ime yagusi tware bintebyo chi county chiria cha Kilifi na Lamu nchire affected sana na ikiabongo gane county ya Meru yabereke kwaneka sebo nega tukwanega umwako wikira wanega bana chiri winye chimesito na 50 nomo 4360 nigo bwata marito nende kiyo kumyena bana abugo bare se ye miaka 19 yani gatie miaka 10 weke miaka 19 abana abake sana timetinga kyore renkwane yu one nkwane yu chikese se chiokonyora it's consent stay abu umwana nyore gutwara burito okonyora that one now goes to the perpetrators ibone aba sacha umwana omumura nere bono abwenta ukwanira because umwana yote tio burito erasmo umwana sacha naro olingo uranyore sometimes okonyora no musacha umwana ulibako na nere skuru wose umusacha monene when it comes to rape wose umuntu very close nere nyumba kuso esa uliora nyore naende Nairobi gega kose ata Mombasa abantu buna bamenyete ubunyombo busini nibono bonsi no bale mabo bono konyora bono iyo that is the case of the boy child you wanna boy child nere abwenta gambiru atebigu the consequences na indikero monto this should really go to the law because to control the other person is very hard yes bono the law should say olio go impregnant umwana ole myake yenene these are the causes, these are the consequences esa ulibono the boy child really needs to take control they need to be controlled tware ibintu bine bikokarekana nonyena abayiboli babana abo bakonyara kubwatira nwese bikora bune ibyo byo kwabana baba marito kurende korangana roboti igoro korokena na tari basaya bakeboko babachangita samoto nabagakabana abantu obagomete arafu igona babatebanga no bariga free the alarming free kene ke gutambukero bayiru timeti inkiora kwani igoro ya the abantu wente kuyerege tambukero the prosecutors ama ne ebitambo ekwende amachiko kuyiroto wete araba sigari gose nabatuki na biri byo kugero we n'abanyabantu timetinga kyora bibeke gusenga kyora biwe uterege tambukero anane se bikora bune bigana tawakarekana maiso mara narore government ya chakire though mbona igana narore something online has started coming up lakini mbona igana in a digital era muntu tayo wenta kwa scot free for all these things that they are doing nobody should go scot free. We have the digital space where all these cases can be reported and nobody should go scot-free. One njengo ndatebi government yaito
aba police stations na already bono iganchi buate a section ya gender based violence, be it pregnancy, be it abana bagoitu, be it all these gender based violence cases, rape, once a section ya bonero. Bono tore slow as a country, tore very slow. Lakini ndo cha again to get chakira okara, that's why into balito bwate eliogi. Into balito ranyale ko gokwanira abana batari kwenyara. Togotoma on social media, twatoma on everywhere mpaka ebinte bibiche we stop. Lakini the law has to take course. Na time thinki anene bali bakubatiri batayokirwa machiko inki yakugera bali obwanete ko ire bitambukero asabante bakore bikora bune bibyo bwicanya byo kwa bana bakabuna ba amarito inki yakugera bose ebitambukero bitari ko irwa korengana inki yakugera bitambukero bitari ko irwa abantu buna abanya kuyarenga no bari garisiko bagutara bari roni ngopi inki bose yakugera what is happening okonyora a country totally mono when it comes to bribe or when it comes to bono konyora umuntu ko endaga police oteba tiganko enkugorere chaiga ekese ko koreki okebeki kando and that is what happens bono okonyora bonsi pi babote ina baskali abo bonsi ba nothing happens. Well, that is where the problem is. Yet abubono babekire gali ase keroge ekyo na babwente go take action. Hapo sasa ndio unapata serikali inatuangusha. Wote wanga private cases na chi akechiko gara corruption bono to corruption bono nere ko gara ke ebikora bune ebya bigenda tekoba open n'abantu ba kurura gitambo kere ekiengenjo na maybe to renga umuntu kore kyo umuntu mugako anyora gochera iro mwana omake gwatiru lakini ugo ikalia koti kwego watebanga tigabage kwane igenka tore binte bigo kare kana gusi tore bigo kare kana chinsa una chiri chia cost sana inga umuntu kore ke omobe kira mari oborito mwana omake abarusono mwana wa sentato mwabo gosono monto mone sekinyore kyo gwate myake menge inki yakora baote ati nende none koti gwate ati bwana tigatukwane igenka as korengana na wewende wakoro sengaki. That is unacceptable. Okoreka rubarure koru asibarure mpaka bayikire gabu igo basinye tu koge kokora iyo mediation yabwente gokoru korunka. One that is why bali gabu. So those people that are bali baikala sta sebiroge ebyo babwente go take action. Mambo ya mediation is not acceptable. Ekero mwana obande usale irobo gima ekero mwana obande tamaite kyabwenta gukora ekero mwana obande tamaite obugima bwaye wabo tunga kibo borrekaine one that is not acceptable by me or by it should not be accepted even time thinki ebikora bikokarekana to asini to uskake nto kwandire bikora binde na iko kwanirwa gaiga se ebikati ebyumbe bibiri bya yene tokora butukigoro ya gender based violence na nindi byakora butukigoro ya FGM naigwa gati yawo bari bakora butukiyawa tabatebanga ibikora bya FGM nigo bwene tekwene kibumbaka bono iga imi ye county ya anane ya Nyamira amone county cyabagara buna Amigori are you aware of that? Bado nchiro tingo teba tichaere John Spira nchiro bano kolengana na brabu inigo baba tebanga lichi kondre wikira bonega ali kwara agati yabonye gitali bari basomera tokore bintebyo literarusi bwo ingana baba ngana bari bwate chinguru cyokora amangana yo time think yora kwa nigoro ya FGM na nekere bikoro bigenda tokora kanemi ya Nyamira abantu banyamira abantu bamigori abantu bagusi abantu bonspi nonyana ba Masai bali bado those that are still practicing FGM bonspi abantu ba Mombasa bonspi babwentego otebigutika batigani no mwana umwisike mamotige buna ibole tu vilaliumbwa na babwente ko baigo batigane nere esauli tali baraba mo Whatever no tigana nere esa what do we say? FGM does not help anyone. There is no it causes more harm than good.
the reasons for doing it are more evil than their reasons for doing FGM. One tigabatika no mwana mwiseke bamotige pi esa uli na ba umbetugo na bebwente ko baiko ebono kwa na tore amange sana to kwa na igoro mwana mwiske nende kwa ngo tore kwa na amange na mbona kwere bitambukiro gwesokiri kwa reka gatimdo bibiko garo mwana mwiseke no kuburwa kwe nibo no butako bonene na ebintu bire binde kwa berko kwandra eriyo kwene kinga umwana munyarukane ne asolense rongo rwa Nairobi nko nyorare obugene ebugaya nkore nganga nigo to guchikira umutumo komokego to kana to chigo kwanira amange to manye ego chigo korera moroberi mwachi mweria nigo tokwera mutumo komo sini kone tokana nigo torenera ime studio igega ime okeleto nyoni oyo genete gokwanda amangana mange igoro igatibi kuro biro bikogera umwana omunyaruka konya gugocherwa abande batikirwa chingoma abande kwanyoranga abayiturende bamere ko bagosiria amagimabo manye nigo to gokwandra habuna abali abakore bikoro binde bino byo kwa abana abakesana mwito aliara ayagenke bose ari pregnancy bare myaka yinsi sana ngati ibintu byo tochi gokwandra igaiga kuremege teseni kya okyabene Gen Soko TV kwende wone gango tokwera mutumo komo kaigo nkuya na tori togendere Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucho monene o Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'umugusi. Magega ya television ya Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyoribaga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitere namba yaitu yobonchurelia 0788666662. Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi. karibu na ndo mwancho murgeria tugandira gusangamo imoye murubiri ogwetrobini asito kumurekera amangana naritwara regabna nagotebya igoto kumurekera engana eria yogocherro ko mwana moiseke ibikora byengera kwa bikumonaria hasa matukabwango iga ense ya Kenya yako ni kimubaro monne sana bana basubati ya goitwa sama tukabwango anene first quarter year ngomo tienyo January wikomo tienyo ryo March nigo abasubati emyeyemo na 20 kianda wetako bago itoro gusiria magimabo asumaro monne igikire asense ya gusi ya kwanikire inga nerebo nige tangene birengo bigora mono bya abana basubati agoitwa inego senikige koireke ime studio nigo terere Immaculate Onyoni esto uchigendera ko kwandra amangana ara amangi kigimana boko nikerari uko asina mbegwete sikini ogabo onte byo sore ayeno musubati kwanya gwetera ebikorobu nebyo ogosono na ko romo sa kwanya ko ebikorobu nebyo na onte bi ingosiyo ko kyo kwirira ebikorobu nebyo nikiye kwirira omwana omusubati gocherwa na konyara ko bakagoitwa abande batige ruchingo mabande bakora goitwa na
kwiswa na abayigo bachi gotoka na nyamega yemetienyi ere menge nikira yuko chemie studio gwetele sema tanda ito Facebook na bakolika agwetera ase enseme ya ayende ye nambe gwetise skin ya mwancho muliria ninche metungosoma egaiga yemo ase yemo akoro kwanere michi ya kadota korwa ababasi nyaboterere omu awote bangategete emurubiri ukigima na nigagendrete gwesomia amange Isaac Oweno agotebanga akorwa nyabitunu abo machoge borabu ni kondani following from Nairobi Kibra atare tinsemo cha Kibra Nairobi akorokwanga enengo ojo obo kima outingly from Nyamira County Kitutu Umasaba where represented mochimurian ni gotogo chikiratinga kirende senchira ya bene enere Immaculate Nyoni togandre go kwanera enkwane eyo ya omwana omunyaruka na abuna bere koba kago gosega konyora gotonyoro bwene bwaye asama tuko abwango iga Immaculate tima eti totarachi gosika muntu gentrena bokobori ayo monyene personally kwanya agwetera GBV yani gender based violence wasinye tarayetera kwanya korra aboyiri gosomosani teire ebikoro bunebyo wana konyora umwana omweseke onde bwensi oitere GBV in one way or another GBV teli mambo ya wakwa tu wose GBV is in so many forms wana konyora ogo wakwa is one of the main one elie maete okonya goitu nyomba aso nyomire is one of the main lakini okonyora naende GBV there's the aspect of umuntu momenyete nero gotebutia kokolegasi beragaiga inje ngokorageri that is GBV okero umuntu nabwente ko koba self sufficient obwate akabesa kao bono konyora au muntu agokora igelinde tokora ki to nyoro omotegeme bono nere bwika oratebe buno koenda buno gokora ikyo gotwara ikyo tari gotwara that is another form of gender based violence number 3 okonyora umuntu agotebe gustagenda school tabasa gosoma tagenda na masomae osomo like tobwati freedom ya gokora kilyo bwenta gokora buno umuntu that is gender based violence like it has been cut short by someone because of their own selfish needs wono muntu tayo taraitira gender based violence ndeti goteba ati injeninde very ratios na tinda itira gender based violence oranyara na ndimo ikaranste nyomba abo mino chianko chianti bachire kubatarira umuntu riria bayibori babo baskireiga umuntu nya kuna bobe that is gender based violence that is harassment abantu bepigipigiririo gwetaiga banya gotebi gosena ki utatageti that is gender based violence that is very wrong bono kiro umuntu oiteire so it means ekarotore into twins pitore victims ngakibono into twins pitora soke totebe naki how can this thing stop because togokira that is how ina escalate that is how it keeps going on and on lakini abantu bono ranyore bono nabana baiske mbama itibi ndebina tabireti it is wrong bono society ya mekiri ya beire kawaida mundo utara igo kwende duka kugura gusina mafuta ichinyeni guseninki kwa igo gender based violence the point go kora igo because nakibone wante wafroche ogocha onye gotaite gonkwani ran chwa ntebi Immaculate ngakibono nkyo kwebisira gotyali kwanya ko kware ibintu binebi you know it means hata wewe unajua you are doing something wrong from where you are doing it from so as long as something feels wrong it is not right as long as it feels wrong no nyang akeigo it is not right kwa hiyo so kero muntu ite gender based violence nende ngubatebi to basagukira ekero gender based violence kwa ekero kwa igure kwa bere violated in any way kwa bere harassed in any way tebya omuntu omuntu go trust goso omuntu oliange nae elinde onyore help before escalate gender based violence to atebire teri go happen dero mambi umuntu omenyete nerere rongitire tari go goita igorero ago chaka ngora dero go togonyera mambi okogosa elindarure buno go behave mambi yende okoraki ogwa koroi
arore no go behave otebe no roero kangaka tangiteti no roche iyo ndio itafanya naende mambiende bona go ite chingundi bono mambiende gocha bona atakunyonga tu because you are enabling it lakini liria kogosire iga stand strong bono tebi mamo mino tebi tato mino tebi anti yao lioroche oyo nankonye tebi kase ni yao lioroche na boyo nkogamba nere mo tebi he igoro buno yo ndanka ankwanirete narochita nabara ngito muntu ikara kwara rego tama gose kwa tebi umuntu ra okonye bono baba tebanga umubaro 40% w'abasubati imeyense ya Kenya niko bagwetera emotional or physical gose psychological violence ngushye ko kwandire kwane ikurende nke kugera umusubati Kenya nyoro ago anyomira asegete oituru no musachoye nke kugera gose obwako yana tsobo gose obwako tebyo umwisiko mwabo obote umwibuli oya na kero kena batebanga ikwena kuchika umwibuli one wano kwanyomirwa abo chikote ya yagenda buoka ruga iga anyomba egento ya korera obaga ari onya goitwa ate aste yabwa time tinki ora kwane igoro ya abaibulya na igoro yenganeyo wana abaibuli bunabo mbali empowered mbali ba kale bali maite barabu obiya bwa kale umbuga ko na goita tali goita kabisa bali nko baita lakini bancha ine ne ya gocha limolimo tali kira lituko bono ntu generation yaito abaito bakarra mama na bali go itugo mbali korora the other side karta tu mwaba mwanchite into konyora ntwancha idi toro mochioyu alafu economy bona igane mbe bona abantu bote stress kagocha kuruskali go stara roskende ocha na yako le stress ogo itaigo lakini go ikara kwa chira sibamo mamo minu tamaiti sa wiriere no bwe generation eriende that's when go batebi genda so muntu orago konye taras moira nase mama taras moira nase astado lio tago konye genda so muntu oroche kinkoligere rigandore anti ane ndore kasini ane ndore nonya no musanya no gete na barankonye genda so muntu orago konye taras moira ras mama go stata eras musbatio mino genda se umuntu ora munyanaiza elewa what you're going through taras moira ni mino lakini onye that should also be told to the parents aba iboli na barabu you are not excused abana bagocha ati ba itiru baire esauli na bama iteki kya peniri nyombali onye ndiri talingi bobe mono ukangota chiti so ekera achirego igachireko koligio bokonyi tafadhali korake mokonye tali ati okoma taibona enonyo mirira na yaya esauli bono okorre naende kero umuntu achira sole na yarochi nayo uramukonye bono kukumwira ni gari kwa mwira ni naenda ende go witu kabisa bono umuntu kagocha sole ligienchera uramukonye ni turi kumukonya morifae uchiya so umuntu umunga uramukonye kuna organizations na indora nyore CNGH chire within the society na bona inde chigo take action so ensure that kwa nyori resolution yo kogotaba koru ase were in danger make sure kwa chira sura konyeke bono chikese siye chabiri chikwane kibusana totebega Nairobi na agaria abusi watebirane no butaka abakogera korende watriri inkigalike go chagia sokya omwano ogereka gwitu no musacho akindo yanireka ende kwanga kumate yagendo so musacho ogenda alio odemereri time tinke kero mwiburi gote mwana buru butaka kose bueno sana konyara abaiboli na bataka bono bamaite karo kwa rure nyomba kwa mukonyire bono akoligeri bali abake boka bono ende kokwira na inkina ende na yabona ocha kwa bono ebinabi ebinte ebinabi bona akoligeri makibona gokora endagera labda ibabwate tisaini that's why bono konyara umosubati onye kwa beire umuntu omonene obwente kunyomu tema na ebweli akabesa kao bweli serere to basa gotegemeana 100% onye kokorra kwasinyiru kabisa digi abantu nonya online na bono like look for people who can be able to help ochaka kabiasara nonya
naga kego elindo unyare ko otware unyare ko kwana wetenira otware backup yao ebono ngwa kwana igoro ya some nini chiasol chinyinge chia gender based violence netu atebrenga kerengo kemerongene igoro yemia abaswati abange nigo bagwetera different nini GBV violations inkigo sora ora tebyo mulgereria emotional unego dukote gotamo chikwana physical emotional amona psychological nene ati physical the emotional nini violence na physical amona psychological anene liye dindo mulgereria manya bono okonyara physical ne yo goitu physical work we watchindo ego kwanya goitu kera ritko waku wati guka ekaro wate chi max ya all over inero physical emotional neli umontago kiratari gukwanira bono tumaitinki gwakora tumaitinki kendrete tumaitinga kyo gwenta gukora igo karole yo bato tebe no is your husband no musache wo murene nyumba akete gukwandra iyo GBV ingiatari gukwanira onye tomenyete muchioyo ngitotari gukwanira yeah because we are coexisting bon na inche na ito tinega tari gukwana ngitokora kenenge yo tokora so tubwente gukwana na inde okonyora abantekero bamenyete amo nabo baragosane esauli kero muntu iga alilelewa kivyao wewe ulitoka kwenu nchenkaruminto wana okonyora tuachire gabu intu bina togore binto minto tari bina mwari gokora mino taibo wana okonyora ekina akorire yakogechi rigogonte bibuya togambe manye buna mino mwaga akorire gose bino tagitege koru kwakira kwagenda gose kwanywa marugo cyali wacha utindete onoro chabane bintu binebe ono yakumetinga kibono ngokora kayingochi nkingokuna nkintarigo you know that is wrong igo machitiko gwekana gati emotional na psychological bono okumeti nkyobwenta gokora you are now stuck yeah that is very wrong abantu babwente komenyamo bagambe bamanye buna babwente gokora no tari babwente gokora elinde that is how mogojele elinde momenye buya lakini ase oyo ndakirete go cyanyu ni tomono oyo ndego cya se akorteki na atali even abaise abana baiskina pia wao na wakonyora guso gusidani nkyankorete tindi go motai danere go cyali akare gasi tamaiti musenaka go sete nyumba you know that is also wrong bona bona abantu bamwente bagambe elinde kero umuntu amanye inkina akora wrong elinde banyare go solve bamanye komenya buya bona tuwo chikokora ebikorwa ebya GBV abire binge sana yabire bigakorekana ne banigo kwabire ko gwesokya kokonya bana abanyanyaruka ni wane we data dinde mbachi gwetera kera kunyaro ko mwaye lwesirwe se padieli ko na le nyomba tayo chikoligia obokwanyi kurwa sabanta banga tebe na abantu bali mu byasara bosamuntu bwe pipi osende kwanya ngakiba etere bintu obunebyo byo gosusuru timeti tukwana bekeria akyugwito musubati mbaka kwa muitire kwa mutugutire kwa mubisire use kwa mutindekire korengana naye bono una immaculate korenga nki ingetambuka kibonete kuiruye gitindi kabisa neke gambiro inche tindi mo to mo charge lakini korengana from your perspective but that is the epitome of evilness. It's murder. Yeah, that is murder, and the law just needs to take its course. 100%. 100%. Yes. But murder is equivalent to lifetime imprisonment. Kiana se akanya tewa atiri chikoliria ryo kongenta. Ya chite karusi. Ya rusi tigo. Lifetime tigano nonya na nobody should kill anyone. Yeah, it is a command from God, and it is nobody has given anyone any right to take anyone's life. Nonya nero koko seire. Just mutigero bibabwae tiga
the law to take its course. Tugokora kabisa sengencho yechingaki nabukulirie kamera yao alafu nteto okwandro mwana munyaruka na omwe device gete na imtambo kelkebante koira maybe kera bere kago cherwe senchira buneyo na nabayigo ngakebante konya kobaga igakwerenda nende gukora abo naye gukoni abantu bali gukoni na mako kwachite kaigere kolere kara kwandango mwana munyaruka mwana munyaruka kotebiga tari raisi como mwana munyaruka ebinto bindo konyora to go through isko gaiga tari birito sa mirie skuru okonyora nainde ko soka isko wa kolre skuru nainde kwanyora amangana na mangi wano take your time, don't take actions speedily, just take your time. Tiga kominyoka konyo bwangu tari it's not the solution to everything. Tiga kominyoka ko kore bintu bwangu take your time omanyenki inkiyobogima aseki where do you have your life, what is your purpose in this world. Ekara kwa manyire ondeta yo kosa ekara kwa nyorire the purpose that you stand for ekiyobwenta koba kogokora bintu bune bimbiri gocha busaigo okonyora kwa take your time kwa manyire inkiyobwenta gokora kwa kenyorire kwa chakire na intu na onye to startup tumaite tuachakire something kego tokonya nche na ndikego cha konya abana bande abutokora na baro wono nothing comes easily. Hakuna kitu ya bure na hakuna kitu ya haraka. That's why I'm telling you, ensure that you are well empowered, ensure you keep learning. Abantu there are so many people out here baliba bataite konya babate opportunities, lakini nae lazima bwetume onyora opportunities echo ukizuba kidogo hivi oyo ndo oirire echo opportunities echo bono ensure you send ujitume na oligereri bono yatore social media, Facebook, Instagram, Twitter, all those platforms, they have opportunities. Keep checking ko erinde nae wewe kasigeti onditayo gocha bataba mwana minto inju nae kolege onditayo nayo weto mogo endo kwatebya abantu I can do this, I can do that, I can do this. That way no nyeno muntu oli momenyete nere au ko respect ta konya weto ovyo kwa gule. So ensure that nae kwe ile platform eu egokobeka sigete to basako otegemea na mama tarantumira musacho nitara koraki ayinki wako you know, do something in the society acquire the respect you went konyora. That is the only way prevent all these things. If we went ko kobera bana basically they run away from you. So just ensure that you have taken care of yourself. Wetome we sibiri kwa bekire changa smart genda okoregas. Buya mono ose mwana mweseke etegame bweka eroseli enchira yayo monyene ndinde Thomas kunyara kokonyora kugwetire ebintu bunebyo byogocherwa na magususuba na woiga na bwitwa second choka no gwatonde bwensi kwara kwa makwani mama karabu kwani wado natuma salamu kwa mama yangu Madam Jason Nyeni ngakibano wana asante sana kwa kuniempower konkonya irindembe bunaiga na ikirega abana ba minto Christine, Marianne, Roxanne, Eda kuba kwani mwespi abasani bane bonsi pi na bange mono kuba kwani bonsi mumbo ya mono sobo ikese studio bono mambiga na kukwandra mangana yo mwana mwesiko mwanchu mweli atokanere Immaculate Onyoni na by the way interact ko koru mwanchu mugirelia Onyoni your father na nsometi mu business. Yes, na nsometi mu business yeskuru na ngento bochanja gitebo gochiwa maswali ya business ayo ayatana recommend masoma ya business kuni ndo chenere na kwato ngoini baka kwa ile kebo kio muntu ukoli biashara hivi nere meron someti ya mangana yonspi nere umaitebono mweguri na tebira badaba mintu bonspi na baisike so he had to empower all of us ili ndo ndetayo orache
go through GBV. Bia mono so ikese studio stenge nchongote bune Dr. na John Kebatinga chinsa chere nenje tingo kiria bunongo kirio mweli omurubiri gwetro bintu yakonyora chinso tango twakwa na mango mwancho mweli nere Immaculate nyoni uyo gweke wa gia startup influence of the year na baigo ore omwanyigi ata omangana fashion chianga korosia na boku mutaragaria nere senchera ya bene na bokonyara ko bako konya kanene bunange ayo ntosomia bana chinyaruka wako benenche Daniel Mwago chakira chinsenye mpaka wika chinse chikakunde chinsa ikomi anayo katara mangana maya asenchire yo wenge na bune irali tukoriange chakira chinse so nesa to wika chinsa ikumara goba to ngana kimgete kebesti to kwa na mangana ye chikosoli nkomanyisha bananga yere wachi cha timu ya bidi kali tukoriange ine ngochi bare gwaka abidi kama butaye litoke gari saga sorokego stadium tukoriange ayonsi nine gaiga migete seri kia ogien soko TV tukoriange mwe rwe chikosoli na banyangongo koro kwa Daniel Mwaga tuaro magaso oromoto ereru Eje Nensoko TV Oboroso bumugusi Ero tokuligereria lingana ligoteba Ensoko ya Masisinia na Pastor Nixon Matara. Cast tie burdens upon who? The Lord. Ekere toko mosemenya sai ekatone chinchera chobo nyasaye nokonyora kulenga kia abantu banyasaye okonene njena wenet kuno ikarasta ngwa wenet akipi oyesa ataku Kirali tukule Jumamosi chinsa isano na mwichamo baso gweka chinsa isano na ibere ichamo baso baka oje great controversy ye esegiye nene bakase chingoko ekabase chiombe ekabakase sese yasi burenya role kumetinga wa ime Yensoko TV oje gusaba ko bolinga gusaba ko ligwa saba ditwa chikoro muruire bara mbya chokania Eje Nensoko TV